Kamu ini habis sisa mancing sini, tak sita kamu. Beli, Pak, beli. Kak, ini mancing sini kamu, saya tahu kamu Ya, mancing. orang beli. Iya. No, no mancing no, no ikan sono no. Yang banyak yang makan yang mana? No yang ikan ABG no. ABG no mainnya di spot itu. Lu jangan deketin gue deh, gua gak sudi sama lu. Lu semenjak punya penyakit gatel sombong lu. Dari Ait, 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 ini awasin nih. Kasar lu mah tuh punya gua. Nih dimakan nih. Tuh, Ah, ya, nggak dapet. Lu umpannya apa lu? Gua Iya. umpannya kotoran lah. Waduh. Kalau umpannya kebersihan nggak dimakan ikan. Itu kemakan itu. Hah? Digetok, digetok. Tuh orang udah nyangkut dari kemarin, biar aja. Oh, itu udah mati tuh. Tuh, ya ikannya oh, cengok, oh kebanyakan pil koplo nih. Ih, cengok terus itu. Oh, payah juga nih. Neng. Neng. Weh, weh, weh. Ini mau cetek amat, gua bawa panjang banget ini. Ujuk. Weh, Wait. mau mancing kita ini. Lu mau ngukur tanah mau mancing? Ya elah. Eh. Apa ini? Ini saya, Pak. Tinggal apa dah? Nyampe lo pinggir kolam tuh. Nyampe. Lagi mau pancingan pendek-pendek banget lo. Panjang. Jok. Ah, gerah banget. Udah dapat berapa lo? Belum, Pak. Belum. Gak bisa mancing sih lo. Iya. Situ Panjang kok pancingannya panjang banget itu. Biasa kalau ikan nggak dapet nyari layangan. Biasa terjual sama anak-anak gocap, cepet. Apa kemarin gua liat layangan nggak dapet jemuran orang? Cuma jangan bilang-bilang itu mah. Lepis kemarin dapet 3. Dimakan tuh, Pak. Mana? Tuh ditarik tuh. Biarin aja, mau gue sengaja ama sama ibu. Gue sih kesini tujuannya nggak mancing. Ngapain? Pengen lihat ikannya aja bagus-bagus tuh merah. Itu lu bawa-bawa gitu mau diapain? Hah? Gue hobi biliar sebenarnya. Ini kan bisa dicopot ini. Tuh. Ya nggak sadar bisa nih. Bercanda aja lu. Nggak beneran ya. Ini panjangan siapa ini? Tuh kena, tuh kena. Enggak. Enggak kena. Pak, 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 tolong Pak, sendal saya balikin, Pak. Jangan dilempar, Pak, ya. Saya mah orangnya sopan, Pak. Pak, sendal saja, Pak. Ini. Sendal, Pak. Oh, ini apa nih? Itu orang minta Walkman, Pak, Walkman, Pak. sendal. Sini, ini sendalnya tuh. Bang banget ini mah. Gua kira mah dalam, cetek segini ya. Lu dari mana lu ngomong-ngomong lu? Bojonggede. Lu tau Bojonggede setelah Citayam? Gila, bangga banget. Sebelum Cilebut. Gua kalau naik kereta nggak pernah bayar gua. Ya orang lu ganjel rel. Kucing-kucingan biasa MPS. Apa tuh MPS? Hah? Ayo naon, Cak? Salah deui. Iya. Ada. Ikan, ikan. Ikan, ikan. Udah ada. Belum. Gua pulang ya. Calon mertua datang. Mas, ikan, Mas. Iya nih, ya saya mancing nggak dapat berapa. Ini hasil mancing dari Tong diuk di ditu. Aku nggak dudukin, aku itu injak loh. Dudukin. Awas, deket, deket, deket. Mas, ikan, Mas. Ikan lele, lele dari Kalimantan, Mas, ke Jakarta terus tak tungkep. Tahu nggak kak tungkep? Kulo. Ikan, Mas. Iya, gue mancing nggak dapat, gue beli aja dah. Ini Mas, ceritanya gini. Saya kan mancing, Mas, kemarin di Parangtritis. Umpan pakai cacing, set, dapat lele, Mas. Begitu umpannya apel, Nyai Roro Kidul gini. Dapat. Iya, kena Nyai Roro Kidul. Gede. Wah, coba lu kasih bakul begini. Nyai Dasi mah ngikut. Ayo Mas, beli Mas. Iya, ini 1 kilo 2.500, kalau ini 150. Ini 10 kilo berapa? Ini bukan ikan, Mas. Oh. Nah, ini peneliti. Ini ikannya mati ya? Ini mati memang sengaja Mas, ini untuk biar awet. Heeh. Terus ini digoreng enak pakai minyak kelapa. Kalau mau gurih pakai minyak rem, Mas. Enak kok kagak seret gua. Udah lah, daripada gua mancing nggak dapet ikan, gua beli aja ya. Beli aja. Soalnya mami gua bilang, "Parten lu kalau mancing harus dapat daripada nggak dapet yang mana dapetnya. Dapetnya kan nggak udah." Nah ini. Sekilo berapa? Lah panggil mami mbok gitu kan. Mbok. Sekilo berapa sekilo? Menika sekilo 2.500. Oh, Jawa ya? Iya, Batak, Mas. Ya udah, gua pesen tiga, Tiga berapa? 3 kilo. 3 ekor. Ini namanya di kampung ikan apa, Mas? Lele Dumbo. Oh, sama. Lele Dumbo ini hasil perkawinan gajah dengan betul. Wah, dongeng, dongeng. Dongeng. Gajah kawin keluar lele. Malu kawin keluar lo utuh. Ayo beli 3 aja deh. Beli 3 ya. Jadi semuanya berapa? Semuanya kalau 3 berarti 2.500 kali 3 150.000, Pak. Ya, maneh teh ngajual lauk Enggak, mahal mahal teuing. Coba ngitungnya yang bener coba. Coba. Satu berapa? Bentar. Bentar dulu. Iya. Tak hitungnya dulu. Iya dong. 3 kilo. Satunya ekor. Satu kilo kali 3. Satu ekor. 1 kali 3 berapa? Bentar. 1, 2, 3. Udah pakai ini pakai itu juga. Ini megang aku nggak bisa kan? Ini saya tambahin. Iya. Kurang nggak? Kurang nggak? Bentar. Kali 3. 100. 100 berapa? Kembalinya beli berapa? 3. 3, iya, yang beli. 2.500. Ini baru sekarang tukang ikan repot banget. 2.500 kali 3 berapa ya? Ya. Nggak lulus SD, Mas. Nggak lulus SD. Ini 2.000, ini 500 kali 3 berarti nih. Tuh berapa? 5.000. Berapa sama dengannya? Iya, Ini 2.000, ini 2.000. Ah. Lu nggak usah ngerepotin, gua sambit lu. 2.500. 7,5. Oke, 7,5. Selamat siang, Dek. Pak Raden, Pak. Selamat siang, Dek. Yaudah, saya beli 3. Pak. Ini ada apa datang mari ini? Ada kami tayo. Sampean kalau datang saya jangan ngeledek. Uangnya, Pak. Uangnya, Pak. Orang ngomong lu cuekin aja. Nih, Jarang-jarang orang gondrong dagang ikan. Metal, Pak. Jarang metal bau lele. Metal maksudnya meme bantal. Oh, gitu. Neng beli nggak? Tuh. Ya sudah, ada Mas. Waduh, hebat ini ya. Misi, Pak. Iya, iya. Ringkasnya kayak kupu ya. Bang, dengkulnya sama pala lele. Ini sampean mancing di sini kan? Bukan sampean, Pak. Saya Akri, ini Parto. Sampean jangan ngeledek saya. Saya orangnya baik-baik. Tak iya. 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 Sampean. Ini copot lagi. Ntar aja disimpan ya. Di sini saya tanya dengan sampean. Sampean mancing di sini itu ndak baik. Tak iya. Iya. Saya mau tahu dengan sampean. Di sini ini sebenarnya sudah terserang namanya lembah. Tak iya. Iya. Kamu tahu kalau bau itu bau. Iya. Saudara harus tahu di sini yang namanya ikan-ikan sudah tercemar yang namanya limbah. Limbah pabrik, Pak. Limbah itu lihat di situ ada namanya apa di situ? Pabrik, Pak. Di situ apa? Pabrik, Pak. Di situ? Pabrik, Pak. Nah, tahu semua. Gambar eta mah. Hah? Gambar. Ceritanya. Gambar pabrik ceritanya. Cakep-cakep orang sama. Di sini apa, Pak? Di situ perumahan. Di sini, Pak. Di situ perumahan. Salah, Pak. Apa? Orang kawinan. Saudara di sini nggak baik. Di sini mancing-mancing ikan pasti dapat. Tapi yang lebih dapat itu namanya mancing keributan ada. Oh, begitu, Pak. Iya, saudara, saudara. Sudah, sini saya pokoknya gini saja ya. Saya minta, saya jangan minta, kamu jangan saya supaya ada dong. Ngomong apa sih saya? Saya tidak. Maksud saya pinta dengan sampean. Jangan macam-macam mancing. Kalau tuh bang turuk di bang dadak burung dah. Ngomong apa tuh, Pak? Kalau bahasa Madura begitu ngomong cepet Mbak Durung sadak di bang dong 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 dong. ngomong itu sendandanya harus dilihat. Namanya kalau sudah ada burung. Pak, kalau orang ngomong keluar kalimat, Pak. Nah, saya enggak keluar kalimat tapi keluarnya. Dong, aduh, dasar. Sekarang gini aja. Sekarang kamu ini habis sisa mancing sini, tak sita kamu. Beli, Pak, beli. Kak, ini mancing sini kamu saya tahu kamu. Ya, orang beli. Iya. Sini. Beli. Beli saya. Saya sita kamu. Saya beli. Apa? Ada tukang ikan saya udah mancing. Beli sini. Gak, ini saya sitain. Nggak bisa ini. Barangan main sita-sita aja orang beli. Ya udah kalau gitu saya nyerok.